Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял! Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «ГӀадамазе хъулухъалда» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передачаялде. Дир хирияб, гӀагараб, гӀарш гӀан дие борхатаб, берцинлъиялъ къвал бараб, къадруяб дир ШутутӀа. Дир гӀагараб, борхатаб, бетӀерлъиго къуличӀеб, къулден чармил ретӀараб, тӀадегӀанаб ШутутӀа. ГӀадатлъун батухъе нижер цересел передачабаздаго гӀадин, хӀурматиял телевизор балагьулел, телевидениялъул хӀалтӀухъабаз заман-заманалдасан сапар бухьуна районалъул росабалъе. Гьенир ругел тӀадчагӀаз ва кверщел кӀудияз лъай-кьеялъул, сахлъи цӀуниялъул, маданият, адабият цӀунулез, росабалъ ругел гӀадамазе, жамагӀатчагӀазе кин хъулухъ гьабулеб бугебали хал-шал гьабизе. Гьаб нухалъ нижеца сапар бухьана районалъул БакътӀерхьул рахъалдехун бугеб ШототӀа росулъе. Гьеб росулъ гӀумру гьабун руго 212 чияс. Советалъул хъвай-хъвагӀиязда рекъон, ай заманаялъ росулъ прописка гьабуразул къадар гьениб бахунеб буго 300-ялдеги. Росулъ буго аслияб школа, медпункт, ясли-ах, культураяб рукъ, библиотека ва росдал администрация. ХӀакъикъаталдаги шатал руго захӀмат бокьулел, щиб заман тӀаде бачӀананиги гьеб хӀехьезе лъалел, ХьуцӀи мухъалда тӀад ракьги хӀалтӀизабун, хурзалги гӀезарун, свак-пӀахӀ лъаларел гӀадамал. Росуги гьезул буго бакъуй гьукъи гьечӀеб, гьорой къай гьечӀеб, риидалцин бика гӀунанилан абулеб макьасда бакӀалда хьолбохъ. ШототӀе щведал ниж тӀоцере щвана инсанасул черхалъе чара гьечӀого хӀажалъулеб, дуниялда тӀад гьарулелщинал хъулухъазул бищунго хӀурматияб, бищунго жавабияб сахлъи цӀуниялъул гӀуцӀиялде. ПатӀимат, дие бокьиланха жакъа аслияб къагӀидаялъ ШототӀа росулъ медпункталъул хӀалтӀухъан хӀисабалда щиб щиб хӀалтӀи бугеб, щиб гьабулеб дуца гьаниб? Дица лъималазул халавула школалда, садикалда киналго, унтарчи вугищ, унтаралатан, райончӀ чагӀирацан ругищелги хьун халайзе унха рокъой жал ругел. Дагода лъимал рукӀун лъагӀелазегӀан руги, эзде патронажалъ уна. Прививкаби, гьенхала кинабго нижер тӀадщин хӀалтӀи гьолаха, укол ругун эл гьола, гьечӀони батӀи щивгани гьолаха. Ну, патронажная сестра жаги? Кинабго цадахъ заведующий фельдшерский пунктом дун гурун гьечӀоани медицинский хӀалтӀухъан. Кинаб жо дица гьола. Ну, гьабсагӀаталда жани дур медпункталдаха бихьулеб дуца жакъаги школда гьолев хӀалтӀиги, росулъ гьолев хӀалтӀиги, дур гьанигуриги кабинетги батӀиада. Дур аслияб къагӀидаялъ гьабсагӀаталда жани рукӀине кколеб ай дару сабабаллъун хьезун бугищ? ЮкъваригӀа жо щивги. Нижер пункталда рукӀин ккол первый помощьлъул дарай, гьел киналго нижее больницалсан чӀезеун руго. МоцӀи жан цо нух росул нижеца гъол арбагӀ къолъ, гьенхал нижер камур кватӀ жо нижеца хъвазеги хъван, гъой кьолаха, гъоз нижееги кьола. КъваригӀанщин жо нижер буго, больницалъул саро дир кабинетал камур жо гьечӀун жодго гихьил ЭКГ бахъулеб аппаратгицин буго, гьав Загьидица гьусанди. Халдарайги росул гьесин же, элги руго нижер кигӀан мукьанги. ЭКГ ахъи лъалищ? Лъала. ГьабсагӀаталда жани коронавирусалъ унтар чагӀи ругищ яги асли унтарал щал? Нижер росулъ исана сонал жани пневмония вугичил гьанже сон церкъад вачӀан цо вас, эсуги анализ битӀун буго, окружающий чагӀазулги битӀун буго, нижер росулъ в течение года коронавирусалъул чи вукӀинчӀо, я положительный чи вукӀинчӀо. Нижер рукӀана къо айсон щуго пневмония, хал тӀоце гьабай бихьараха, ункъо положительныйги вуана. Гьедин унтар чи гьечӀо? ГьечӀо, рукӀинчӀо. Нижер гьанир гьедин унтар чагӀиги рукӀана, рукӀароги цо начале гъоб байбихьудасан цо лёгкой форме инеги ун, дунги унтун, гъолги унтун, цадахъ гӀадин ккун, гӀемер чиги унтичӀо, лъугӀанха нижер гъол. ГьабсагӀат нижеца росулха ПЦР-тесталъе мазокал росула, учительзазул, гӀадамазул, унтаразул ОРЗ бугунани, гьезул босула нижеца мазок на анализ ПЦР-тесталъе. Гьанчи Жакъа учительзазул босулев вукӀана, гьезул гьеб босана, хӀадурана, кьезе битӀизе хӀадурана хадис жакъа. Гьединго лъиялзул хал гьавуна, унтарчи гьечӀо школалда, гьечӀо садикалда унтар лъиял, щуниги гьечӀо гьабсагӀат нижер унтарчи, грипп гьаб гьудубивчиги гьечӀо щуниги. Дур отчеталда росу чан вуги житель ва гьездолъуса ригь ара яги цӀалдохъе чан вуги, яги садикалда? ЦӀалдохъе школалде до 18 лет 58 чи. Гьехъала старший кинавниги вуго, 156 чи старше 18. 156 вуго, гьударел киналъа 200 хъачу наличный население. Буго прописка вуго, хӀалтӀазеги ун рачӀун чагӀиги рун нижер. 300 хадув чи вуго гьединан на учёте руги, гьани житал рукӀунари, жодорго хӀалтӀудеги ун рачӀун хавул, отпускалъ рачӀуна, гьехъала гьаб Загьидил дуа руго хӀалтӀил дуа, анирг хӀалтӀил чагӀи руго гӀемерисин нижер. Сахлъи ккола инсанасул гӀумруялъул рагӀа-ракьан гьечӀеб бечелъи. Гьеб бечелъи цӀунизе гӀоло ПатӀимат къасилъи къатлъи гьечӀого хӀалтӀулей йиго ЩодотӀа росулъ. Гьелъул рахӀат хвезабулеб суал ккола жакъа гӀемерисел гӀулбуз лъималазе прививкаби гьаризе тунгутӀи. Социалиял гьиназдасан маргьаби рицунел гӀадамазухъги гӀенеккун, прививкаби гьаризе риччалел ва рачӀунел гьечӀолъи. Аслия, духъе рачӀунел унтарал, кин-кинал унтарал руги, давление ахун щуги, сахар. Давление ахун чагӀи руго нижер, диабет уй чӀужу цойго нижер, чорозиги учёталъ лъугьин гьечӀо гъой Махачкалалда ин ккол лъез кканани, а так давление ахун чагӀи руго 9-10 нижер, изулги хал гьавулха, давлениялъулги гьекъоз кьура, врачас кьур дара гьекъолищ, гъол гьекъолищ яхъа, давление ахун гъозул постоянно. Жакъа дуе рахӀат хвезабулеб суалал кин руги, щиб жо хӀажат буги дуе, хӀалтӀи дагьаги, бигьалъиялъе дагьаги, цейтӀиялъе, гьал росу цей, цей букӀунанха, расги къварилъ гьечӀо гьолан жеца прививкаби. Родительзе данде чӀолев гьанже прививка гьайзе. ГӀемер руго лъиял родительзеца отказ гьавун гьайзе ччалари. Гьавур гӀисина лъиялзе гьайзе ккол цони прививка чагӀи ручанги. Дид лъалар цо закон бахъан гӀегун гъозгъоб гиччалаха, биччали гьечӀо, унти багъарани хадув щив вукӀинел диде лъалар. Гъолъ гурун лечить гьавулар чанги прививкалъ гурони лечение гьечӀи унтай руго, гьедин жалазе прививкайз биччали гьечӀо. Чанги беседаги гьавулев, врачаца ваги гьавулев, гӀинтӀавлечӀо гьаб цо интернет бачӀаралъ нахъе гьелъухъги гӀенеккун, гьеб гьавулечӀо гьез. Прививка гьавунгутӀи. Гьеле нижее захӀмалъи дие гуриги киналго фельдшерзабазеги захӀмалъи гьеб отказ от прививок. Дида лъаларха цеги щуничиги унтуларха 40 сон мун дица хӀалтӀил, дир гьан цониги я реакция кутака кьурав, жор лъиялги рукӀинчӀоха, лъугьараб жоги рукӀинчӀоха, дида лъалар щий хьулев отказ гьавулев. Вакцина гьал чагӀи ругищ? Гьавуна щай учительзац кинацаго, нижеца гьавуна, санитаркалъ гьавуна, нижер гурича. Населениелъул эбги гьечӀо. Эб гьайилил хӀинкъун гриппол гьайз отказули чагӀи руго. Но кидаго гьавули, постоянно гьавули рукӀар чагӀи гъоб гриппал данде гьавули, ежегодно гьавули прививка гьавули чагӀи руго дир аниха кидав биччали. Гъоз биччал, тӀокӀ чис биччала. ЦӀакъ нахъе ккун прививказул иш. Се дун хӀалтӀис лъугьараха, 40 сагӀат вукӀунаран лъиязул температура, гриппол гьез байбихьараха далъан гьакъал температура. Шестой года аснахъе гӀадинан бугил кколх дица магӀазукъал къитӀинкӀулев вукӀан гъоб хадув уже укол гьавилачӀана, гьел тӀаснахъе унтулев вукӀар лъиял далъан, кинав жо далъан, гьале исана лъицани биччачӀо. Коронавирусал данде гьавула тулилги, амма батулар дихъеги бачӀунаро гьебил бичӀчӀизун гӀенеккуларо эл. ЦӀакъав жо гьеб прививка гьайзе риччангутӀелъул гӀемер проблема руго. Жакъа чан гьитӀинаб лъимер нужер гьаниб прививка гьайзе кколеб? Прививка гьайзе кколеб до года лъабго лъимер хутӀана гьанже, кӀудияв жо годалде рачӀун руго, гьайзе кколеб 10 хадув, 12 лъимер биччале гьечӀо. Эб буго ункъо-щуго хъизаналъул лъимер, лъаб лъимер рокъовги яхъ букӀинайищха? Цо гьабгощинаб халихъ гъор кӀиго-лъабго сон лъабго ракӀалда кӀиго лъимер 18 годлъуги цо васулха прививка гьайзе ччали, гьанже исана гьор лъимерги 21-лъул прививка гьайзе ччали. ХутӀанщин лъимерзе биччалечӀо гьайзе эл инсуца прививка. Дифтериялда, столбнякалда данде гьавула гъол, гьинха полиомиелиталда данде гъол руго, прививкалъ гурони жо гьолари, гъулъул гӀан кумек гьечӀеха, лечение цӀакъ къойихьули, гӀемер жо тӀахулеха. Гьанчи гьел прививка гьезе риччалечӀо. Гьеле нижееги проблема цо дие гьечӀо гъоб, цо киназего вуго. ПатӀиматил къо-мех лъикӀги гьабун, ниж щвана городалдацин къанагӀат гьечӀеб гӀадаб, берцинаб, гӀатӀидаб, киналниги шартӀаздалъун хьезабураб ЩототӀа росдал мактабалде. Гьение ятарай школалъул директор Умма МухӀаммадовалъ нижее бицана кин жийгоги росуцоялги Загьид ва Хучбар Хучбароваздаса рази ва чӀухӀарал, рохарал ругелали гьадинаб берцинаб школа росулъ баялдаса. Умма, дие бокьилан жакъа нужер школалда чан цӀалдохъан вуги, цинги кин къайдалъ хӀалтӀи гӀуцӀун буги, ругищ квалквалал дандчӀвалел, захӀмалъи гьабулел рахъун бугищ нужер школалда, гьелдасан байбихьизе бокьилан гаричӀвар. ЗахӀмалъи ккавра хӀалтӀи букӀун ятилароха, школалда вуго 39 цӀалдохъан. Проблемаги абдул, конечно, образованиялдаги дугьаниги гьечӀого вукӀинаро, ну, цӀалула хъатлъанги алъул гьадинан, дудинан. Ну, проблемаги руги жо обращаться урахъ решать гьавулха нижер суалги. Жакъа гӀол-гӀелалда сверухъ, нужедаги рихьулатил батӀи-батӀи данделъалалдаги, районалъул бетӀерасги, образованиялъги, гӀемерал суалал руго рорхули, унтарал суалал гӀемер ратила. Гьагъал гъоз рицунел суалалгиха, нужедаго дандчӀвалел суалалги, лъималазе кьолеб тарбия-лъайги, кинаб къагӀидалъ гӀуцӀун буги, битӀунищ буги, мекъейищ буги, дур пикруялда цӀикӀкӀун лъималазул лъай борхиялда тӀад хӀалтӀулеб бугони, вот щиб хӀажат буги, щиб хӀажат гьечӀеб, гьеб бокьила дус рагӀизе. Гьанчи кинабго внимание кьолечӀищха образованиялдаги? ЛъиянтӀа тӀад хӀалтӀизе, конечно, ккола, занятиял рукӀа-рукӀунги, круглые сутки можно даже хӀалтӀизе лъиянтӀа тӀаги, гъузул образованиялдаги, гьанчи руги гъол единый экзаменатӀаги, чтоб их подготовить. Нижеца бажарараб жо гьавулевха. Ниж заниматься-ги гьавул, дополнительный къваригӀарал лъиянзул дополнительный рай гьавула нижеца. Ну, бажарар къайдалъ кино гьеб, Нужер цӀие школа, нужер руго киналниги шартӀал, лъай боси гӀуцӀизе лъималазеха. Жакъа нужер лъималаца гиа, ну, гъоб балалдалъун батаниха, 50 батаниги, 60 батаниги, гъол балал росулел ругищ? ГьечӀеб ятани сунда гъоб бан буги? Учительзейищ лъикӀ гьечӀи, яги учительзеги лъикӀ рукӀун лъиялищ лъикӀ гьечӀи? Учительзеги нижер квешей гьечӀо. Изан санац хӀалтӀарал учительзеги руго, изан опытный учительзеги руго, нижер гиалъул, исан результаталги квешал рукӀинчӀо, кӀилги ккечӀо нижее, русский языкалъе даже щуйлигицин ккана. Гьединан квешал результатал нижер цониги сон рукӀинеги рукӀинчӀони. Лъималги лъикӀ цӀалун буго? Лъимал, ну, лъималги киналго лъикӀги рукӀунарха, гъол киналго, и так нилъер лъалха киналго лъимал цо къагӀидалъ отлично цӀалуларо. По-разному рукӀуна, ну, мы стараемся. Ну, цо тӀоцес классаса хъара, ичӀел классаса щвезегӀан жиб-жиб классазда чан цӀалдохъан вугин нужер? Лъабгойищ, щугойищ, анцӀгойищ, чан вугин? Приблизительно. Ункъо-щуго. Ункъо-щуго. Мисалалъе, Хунзахъ ругоха 20-25. Ункъо лъимадул кьолел лъай цо учительницалъ, да, гьедин хӀисабалда босананиха. Ищоли оценкайгиха, тӀаде учителас кьолел кӀварги, учительзеги лъикӀал рукӀун. Гъол балал, мисалалъе, киназего щулел ккечӀун вукӀина, гъол лъимал цӀалун иш гъоб, яги лъималазе интерес иш? Лъималазул цо да интерес хьунгили кколевха дида, на самом деле. Цеги рукӀиндаха ниж уже чамисунха хӀалтӀилуй. Цере рукӀа лъималазул цо да цӀалудехун кӀвар цӀикӀкӀараб букӀана. ГьабсагӀат ругедасан, но всё равно лъим цӀалдолел руго рукӀунха, цӀалулеги цӀалулареги. Ну, кӀилалде эбел лъимал ккеле хӀалалъ нижеца эл толей гьечӀоха. А так лъайла ункъила? Лъайла ункъил щуйла ругоха, изул щуйла букӀанха исан русский языкалъул ОГЭ-ялъе. ЩототӀа аслияб школалда цӀалулел руго 39 цӀалдохъан. Гьезие тарбия-лъай кьолеб буго 21 учителас. Коллективги гьениб гъункараб, къоккедал цоцае кумекалъе рачӀине хӀадурал, хӀалтӀиги цере лъурал масъалабиги ричӀчӀулел руго. Лъималаз ахирисел соназ рихьизарулел хӀасилаздасаги ума рази йиго. Хасалуде гьабураб хӀадурлъиги берзулал алатаздалъун, тӀахьаздалъун, хьезариги гьениб квеш гӀуцӀун гьечӀо. Амма дие бокьичӀеб жо буго гьеб школалда щибаб учителасде, кӀиго гурони цӀалдохъан кколев гьечӀонаниги, школалъул директор лъималазе кӀийлъи щвечӀелдаса нахъе лъаялъ къиматалда рази йикӀин, школалдаса хадусеб дополнительниял кружокал гьенир цониги гьечӀолъи. Гьединаб лъикӀаб спортивный зал бугеб школалги районалда гӀемер гьечӀелъул, гьениб цониги спортивный тренировка кьеялъе тренерал ва гьелъул интерес бугел чагӀи гьечӀолъи. Жожоро школа районалда тӀойтӀури школа тун къватӀисе мероприятиялда, гъорго спортивный рукӀа, яги хал гьабиял рукӀа, конкурсал рукӀа, олимпиада рукӀа, гьединаб гӀахьаллъи гьавулищ? ГӀахьаллъиги гьавула, конкурсадаги гьавула, исанаги олимпиададе хьвадилевха лъимал, в данный момент олимпиада идут. Жеги хӀасил лъабачӀо? Жеги хӀасил лъачӀоха, лъабил олимпиадалде ан уже жакъа физкультуралъул рукӀана. Жеги литература руго, жеги ругоха олимпиада. И хьвадил ругоха лъимал, ну, результат жеги лъалароха. ЦохӀо школалда лъай борхизе гуриги, лъималазе къваригӀуна школалъ хадуб гьабулеб хӀалтӀиги. Нужер гьаниб кина кружок? Нижер кружок букӀанаха художественный рукодельница, цӀакъ гъиралда лъималги хьвадулан ини, илъул результаталги рукӀана, нижер даже республиканский место этим букӀан, первое место. Ну, исана гьеб кружокги къанаха тӀокӀ гьедина, жо гьур по сокращению ккан тӀокӀ нижер дополнительный гьедина внеурочный лъимал хьвадул, якӀ цохӀолеб учебный кружокал гурони начальныялда тӀокӀ гьедин жо гьечӀо. Дида лъала цебе нужер гьаниб букӀана школалда барбайищал кьола. БукӀана, гьедин жал гьечӀо гьабсагӀат. Видимо, под сокращением киналго ан, ис гъоркьиса вукӀараб кружокги ан нижер под сокращением. Волейболги, тӀадегӀан лъикӀ. Да, щинги гьедин, а дополнительный кружок пока гьечӀоха. Обращаться гьечӀищ, гъол кружокалги къваригӀуна нижер лъималазе? КъваригӀунил авнахъе, это всюду сокращаются, почему не обращаться гьавулари? Ну, киса-киго анаха гъол под сокращением дида лъаларо. Видимо, финансы не позволяют или как. Чан учитель? 21. 21 учительги. Технический хӀалтӀухъан малъичӀогойищ? Технический анлъго. Ну, гъоб жиб-жиб предметалъул специалист вукӀин ккана, ну, къваригӀунги рухъул. Жакъа къоялда жани нужер школалъеха лъималазе тарбияги лъайги кьезе кканани, къваригӀунищинаб берзулал алатал рукӀа, гъорго, цинги тӀахьал рукӀа, гӀураб къагӀидалъ ругищ нужер школа? ТӀахьал цо дагь руго нижер, нижер гъоб бокьис девятый классу инчӀелъи исан девятыйлъул тӀахьал нижер щвечӀо, количестволда рекъон кьойил рукӀу. А так нижер ксероксил гьагъадин гьесие къинижал аднир лъуралги рукӀана, а так цветноеги жоги гъодинижал нижер Хучбар Загьидовичас кьуна, как помощь. Гьединижалги руха, химкабинет кьун, эс полностью реактивал жо росу, проектор босана. Гьел гьедин жал, компьютерал жал нижерго ругоха. Руго районалда цо-цо школалха, жодорго проекторалги руго, цинги берзулал олго, цоги-цоги жалги руго. Ну, гъол хӀалтӀизе лъали, ХӀалтӀизе гьавула нижеца. Нижеца гьавула, нижеца доска, интерактивная доска гьечӀо нижер. Проектор хӀалтӀизавула нижеца, щиб мероприятие гьавулеб бугони, включить гьавула, внеклассный мероприятие гьавула, открытый урок гьавула. Дуй щи айзо кьилуара, дуда цере дур школалде лъимал йикӀун эбел-инсуца хунусун, цинги мунго гӀад учительзат хусун, щиб гьаризе, щиб абизе кьилуара? Лъимал цӀализейин, яги цӀалай хӀажат бугин гьечӀил гьедин жоха. Бищунго дие бокьилан родительзеги, учительзеги унту-щокълъи гьечӀого лъин регӀизе. Основной мурад гьеб буго. ХутӀара цо дагьа жо цо родительзазе лъин цӀакъгойищан чи рокьуй ругели, родительзазул цо дагьа поддержка лъинзул, родительзазул рахъалъан букӀинлъги буго гьаб цӀалудехун цо дагьа гъозул внимание дагьлъулиуги. Элъ бокьиланха цо дагьа цо учительзазул рахъ ккун, чтобы учителя и родители были, работали совместно, сообща. Цо дагьа лъималазе кӀвар рокъосан родительзаз цей кьезе. Тоже всё хорошо, менюлги рукӀуна хъвалаха, нижер отличный кухня, кино оборудование жаниб буго. Отличная столовая. Гьавун. Бо батулищ меню дуа халазан? Батулятилин дуя стоятилар худоб рахамати дихтулъу кӀулугищилъалар. Конечно, жакъа просто гьаб жоялда танил кколди, цо особо квенинчӀо бугинчӀо, я рокъо газ лъугӀанил ячӀан дой. А так, гьале эл хъвалиги юх, алданде гьулиги юх, рукӀун гьанже жив-жив къойл хъвали. ИнизагӀан лъикӀа квеналги рукӀун, первый, второй обязательно. Хорошо, баркалла, Аллагь разилъаги сахлъи. Цогидал районалъул мугӀалимзабазулго гӀадин, Умалги ракӀ унтун буго, кигӀан ахириял соназ жидедехун районалъул улкаялъул тӀалъиялъги, лъай-кьеялъул министерствоялъги цӀалудехун, цебетӀеялдехун кӀвар буссинабунаниги, лъималазул цӀалудехун гъира гӀодобе кколеб букӀиналъ, къанагӀатги лъималазе художественал тӀахьал цӀализе бокьулеб гьечӀолъи. ГИАялдеги экзаменаздаги хӀадурлъи цересел соназде дандеккун, цо къадаралъ лъикӀлъаниги, лъималазе цӀалиги рехун тун, телефоназдаги социалал гьиназдаги гьел руссун рукӀиналъ. Художественал тӀахьазулги бицен ккун бугелъул, гьеб рахъалъ щотӀотӀа бугеб ахӀвал-хӀал лъазелъун, дица бухьен ккуна гьеб росдал библиотекарь МухӀаммадова ХӀуризадалгун. Дие бокьилаан, жакъа дур гьаб библиотекалда, росдал библиотека гурищ гьаб? Гьаб бакӀалда жани, гьал тӀахьал щай жеги лъун гьечӀи, цинги гьаб порядок щай гьечӀи. ГӀуцӀцӀун бугел бокьилаан бицине. Гьал тӀахьаздаги дидги битӀарицин гьаб школа рагьизе йилги бакӀ букӀаниги школалъеха биххизун, басри зданиял. Ва биххизугелги букӀан азда гьан биххизе йокьан гьазул проекталда рекъон. Ну, биххизул рахъал тӀахьал лъезе дие кьечӀо. ТӀахьалги цингиги лъабго рукъ цӀурщин къекъоно баччан дица, батӀи-батӀи ракӀалдеха цо школалъул биххизуларил аврагъал. Добги тӀаде бичулях гъоркьа рахъанас стеллажалги, цинги шкафалги гъургъурун, тӀахьалги гьел рехъерхъули, кумекалъ щвар чайги рачун, хӀалихъе борчӀан дир гьаб фонд, рокъой. Рокъоясун гьадо киёсил. Гъвай хеко азба кьелилги ан босан азбаралъулъун кино жо. ЦӀадалан уже гӀазу байбихьизе щвана дуй бакӀачӀил школдилги ан гьанже росана, цо дирго сарайил амукӀа ракӀалдеха гъвав кӀаржо къватӀияхъун гъвалъуна. Гьанже дир тӀахьал хвез хъуруго, дун бетӀергьан жо гурлъулха аб хӀукуматалъул имущество вуго. Дудуб цо школ, дом культурал жани советалъул кӀалтӀе рахъана, стеллажал рехъерхъан гьадигӀан рорхатал стеллажал, щивха дица рокъой росил рукӀаре. Гьехало дуаса цингиги ункъо гьаб стеллаж уматана, гьанжеги кӀанцӀана, милициясда авна, главасда авна, заявление хъван ячӀел лъабго сон кьолил эл чагӀаз. Заявлениеги хъван гъол жанитӀай гурлъулха дир мурад вукӀар ралай берцинго кьел айил авна кьечӀо. Гьанже гьагъадинав цо гьардон, цо гьардон ахиралде Хучбарица, Асад лъазавуна дуцил илъи бакӀалай школдилу. Нижерго школалъул директор Ума Магомедовналъ авна жинда гьадинав авнил ГьатӀимат Гамзатовналъ дуе гьаб бакӀ гӀолищил. Вай, гьагъадин сарайлъур тӀахьал гьадин гьащани дун йоххиларищилги ав, чирахъ, горду щизил чирахъ гурилги ав, тӀахьал лъезе кӀайщванилги ав, гьабгущина тӀехь баччана, хӀу рацӀцӀана, риччу ратарал ракъвазе гьун гьеб жо гьули ав, дун цо къолъ рокъо гьечӀо гьаб моцӀиде жан, я къаси, я къад. Гьаб фонд гьанже квеш лъикӀ, разделалде рекъон лъумахъанха гьал детский батӀаго лъуни гурдуа гъорлъ бажачӀого, гьаб детский батӀаго рекъезизив, гьагъал дагестанский рекъезизивго, гьаб цоцинги зарубежныйги, политикаги, сельхозги гьаб рахъалде буссинун, гьал стеллажалги директор ралан кьун ди. Гурен, ал килъе лукӀар дица. Гьаб школа биххизе рас кӀиго сон ана, кӀиго сон дур рокъой. КӀиго сон лъал тӀахьал рукӀана подваллъу дица къвази школалъего диго къваригӀар цо рукъ кьуман ине кружок гьачун юан дица гъол тӀахьал ани росиха, пакетадил жанилъун гьаниги росулан, ази къваригӀар тӀехь, хадуцингиги рокъойги раччулан, гьадинав, 60 мешок вукӀана гьал ящикал малъичӀого. Гьагъ хъищизе хъищун балалан дица къваригӀар тӀехь. Гьеб жолда чан чияс дун битӀахъе нахъе росил алуан дица, дунги нахъе ина. Нахъе роси къайил абил арахъ къазе гьуларил ан эхехун чагӀиги рачӀун къазе гьуларилги лъазавунха. Дица ан росун КамАЗги цӀун нужер гъо баал щвезил жодоргоцин лъезе кӀечӀил ду тӀас унарил ан киял росанигиха. Гьехал Квеш лъикӀ гьанже кӀванаха гьакӀалде руссинизе. ТӀахьал, магӀарулъул тӀахьал цӀалун чагӀи руго. Школалда лъизе конкурсалъе гьавлигуниги, цингиги внеклассный чтениегуни лъизе учительзац кьур списокалда рекъон детский литературуха гьанхалахъ, гьаб детский литературалъул уже тряпка лъуруго гӀемер гъобжи гьунха ал, хуругоха. ЦӀи литература гьанже бачӀин югил анха директорлъи гӀемер гӀарац гьеччамугил эл росилги, детский литература уже хумуго щичӀо, цӀалул, лъил цӀалдол. КӀудий чагӀазул гьадино вачӀун чи, нижер цо мероприятие гьоликӀун, цо щив унжоликӀун ахӀани гуруго, тӀахьал цӀализилги гьенируй уборщица жо гьел гьез цӀалул тӀахьал гьадинго цӀикӀкӀар чагӀазе йокьулха исламалъул тӀахьал. Эзулги фонд де ани жиги росунчӀо специальный фонд гьум андица исламалъул тӀахьазулги. Дицаго росун буго изан тӀехьуйзулги. Цебе инсанас тӀахьаздасан гӀакълуги, лъайги, хӀалбихьиги босулеб букӀараб батанани, гьанже ругел демократаз рикӀкӀунеб буго библиотекаги, тӀахьалги, гьелъул хӀалтӀиги чӀамучӀаб, пайда гьечӀеб хӀалтӀи бугилан абун. Гьел демократазул мухъилъ вугилан тана дица ЩодотӀа росдал Бигавул МухӀаммадги ХӀуризадаялъ бицунеб жоялъухъ гӀенеккидал. Гьаб 2 соналъ дур рокъо гьабугегӀан зан муш. О, цо рокъо рукӀан ниж, йикӀан дун 2 соналъ. Клубалде йикӀан цо соналъ, гьаб школ рагьилъанха цо соналъ. А цо сон банха школ рагьун. Эха цо соналъ гьани гьел гьеб кружокалъ кьура кабинеталде. Гьанже кида гьаб хӀалтӀизе дур библиотека? Ункъоял хӀалтӀулев къваригӀа чиси тӀехьги кьолюго, бажарар жоги гьулю дун хӀалтӀилилъу жиб-жи къоял. Дун хӀалтӀудас аркъоцин гечӀо. Гьаб сагӀаталда жани дица гьал лъезе руго, уже лъурачӀиних руго, гьал лъугӀун гьечӀо. Гьалги тун дица срочно къачӀаскан читательзаз бакӀукӀин гьаб кружокалъул рукъ, гъобги биххун гъолдевсин ккан гьабги бугелъуту. Дур рахӀат хвезулел суал щив жакъа къоялъ? Гьанже гьаб заманалде жан лъитӀи гӀей гьейлил лъаларо хӀакимзаздаги лъихъни щун гӀенеккулар заман гьечӀищ. Гьанже бокьа щин жо кьезе, директорлъулги рес гьечӀо, районалъулги рес гьечӀо, ниж бажарар къайлъ бачун юха нижецаги гъоз. ДабгӀа щи сундаха дабгӀа бали, бихьулев гъузиги кикӀлъан, гъузулги квераз гьечӀолъиха, щиха ал районлъ чадянчи, гъо Асадалицаги ану бокьуларго кӀинчӀила, дуцунщин хӀалтӀи лъаларго кӀинчӀил гьадинав ккарахъ щил гьел жодорги рес гьечӀила цӀи библиотека разиги хавун ремонтал гьайзиги. Ну, гьабзан рецалда рекъон. Здание руго, директорги дунги жиб-жиб кабинеталде щвана. Директоралъ ан дуй дуцаго пикру гьелха кикӀал дуй бакьил, дуцаго выбирател аргъ батичӀо. Гьаб буго гьел гьеб, щи жо, станокал лъурагъали. Мастерская. Мастерская, ехал, гьалдер дуйцан второй этажал бегьулалъуха фонд лъезе. Аб алъи рассчитан ю ин кколъул второй этаж гьав. Чвархъа-махъан лъин тӀаричӀиларищ. Гьехала, гьалтӀас мустахӀикъ батичӀо. Дур хӀалтӀул заман кида, скида? Дир хӀалтӀул заман буго 9-ялдаса 1-ялъа. Дун гьанже заманалъухъ хала гьаб рагьардаса нахъе, гьаб место щвардаса нахъе чӀечӀо, гьаб моцӀица дун къасиги дун кватӀарахъго рукъеги унар. Гьанже дун, гьанже хӀалтӀулей рукъ гьеб рахъалдуха. Гьаб гуччина, вообще жо гьадин положениел дун йигеяхъала директорал гӀай гьижоги инчӀогъолъги киси-киго цӀехолев ан, балалев ан, гъуллъухъ хӀинтӀалчиги вахъинчӀо, гьеле анолъул зав ано Гамзатов ГьатӀиматиги нижерго умайги ди кумек гьавул кино жолъи ятули Саби Гулаевналъиги гьел гьези кьол диц баркал, учительзе киназе кьелзе кьел ди баркал щайгурго кин хӀалтӀи гьавулигуни цадахъ хӀалтӀулха. Росдал главасде обращаться гьореш мун киноаниги суал. Фу, гьанже дица гьал телевидениел бицинаро эс ди гьонщина жоха эс дун. Махсадик куркуцки, щи жо гьеб жо диц бицун букӀана эб ТӀалхӀати гъуба алцеги гьадинги гьадин жо гьолюгил арахал главаси къваригӀ матичӀунил эб къас ккелил хал авнил Асад гӀалицил анха. Главас, цохӀо главаси гӀолура гьаржогята нахъе ёс къайил авгьаран диц. Дис чи гьал тӀахьал нахъа чамаал дис тӀахьал раччил. Дица гьаран главасдаги кьеги гьаб рокъой дица щив раччилищ, капал рукӀан, дир лъилниги гьечӀел, лъикӀа къайдалъ оформить гьун чӀезун вуан дица, кӀуди зал рукъги вуан дир. Кинал къваригӀинщин выставкаги стендалги рукӀана. Участниказул гарин киналъулго адрес гьиланха ракьулъе ан дир гӀемериси жо, тӀаде бичулев ан дир гъоркь рахъулев ан дис тӀахьалги, стеллажалги, тӀаде бичулев ан дир экскаваторулъ рукъ. Гьехал гьаран кидица ажал лъелил гӀинцин тӀайчӀо. Гьеха раччан азул тӀорччорокъой. ТӀези замокги гьундис дуа бамукӀаре, гьадас уругу гьел шкафалги, гьал стеллажатӀел щи лъалиоц хани росу. СтеллажатӀел лъоли хъарщалат гьечӀо дир цуги жо ишатул. Гуро, главасда обращаться щилон студор, гьабза тӀахьаладин инуги. Эл лъи къваригӀ ругилан. ТӀахьали. Эл къваригӀара главаги гьечӀо цониги. Изул понятие буги. Дие эс гьаб чанго сон жиндир бюджеталда гурила, жиндие касацул жо гурил библиотекаилги ан гъурущ ди хайр эсичӀо. Гьал гьаб цо щиж босил гьаран дица борхата, гьал гьадин рорхат стеллажалги ругехъала, гьеб жо жиндиос гьар жо кӀанилги ан дой садикалде щвана, гьел цо дица гьарарел гьебцин кьечӀо эсди. Библиотекалъул хӀалтӀуда цадахъго хӀуризадаца цадахъго бачунеб букӀана школалда ругел лъималазе ал ясал, рукъаризе, хьухьаризе, угьаризе, тӀагӀел-алат гьабизе малъулеб кружокги. Гьеб кружок исанаги гьениб къан буго. Къананиги хӀуризадаца гьеб хӀалтӀи лъикӀаб гьариялъе бачунеб буго ва хӀасилалги квешал гьечӀо. Художественныял рукоделиялъул хӀалтӀабиги росун, районалда тӀоритӀулел хал гьабиязда гьелъул лъималаз кӀиго соналъ тӀатӀала ккун буго тӀоцебесел бакӀал. Республикалда тӀобитӀулеб гьединабго къецаздаги гьелъул лъималаз лъабабилеб бакӀ ккун буго. Миллияб ретӀел ретӀарал ясикӀаби гьариялъул хал гьабиялдаги гьелъул цӀадахъаби тӀадруссана тӀоцебесеб бакӀги босун. Лъаларо, бергьенлъаби ругилан абунищ яги цогидал хӀаял рукӀунищали гьелъул гьеб кружок къан буго. Къананиги гьелъие ургъел гьечӀо библиотекалъул тӀахьал лъезе бакӀ щваралдаса нахъе. Гьелъ рикӀкӀунеб буго тӀехь цӀаларав чи сундул рахъалъ босананиги цеве тӀурав, лъай-гӀакълу бугев, грамотный чи вукӀунилан абун. ХӀуризадае жаниб тӀахьал лъезе кабинетги, кружокги, бачине рукъги щвараб батанани, ЩототӀа росдал культураяб рукъалъул заведующая МутӀалибова Загьрае клубалъул зал къачӀазе чи щолеб гьечӀо. Гьелъ гьейги бокьараб мехалъ ячӀун, бокьараб мехалъ ячӀинчӀого, жиндирго бихьизабиялда рекъон хӀалтӀуде хьвадулей йиго. Диргун букӀараб гара-чӀвариялдеги гьей рокъоса ахӀизе ккана. Загьра, дие бокьилан жакъа хӀалтӀуде щвей мун йикӀинчӀел, гьелдасан байбихьизе. Дун жакъа хӀалтӀуда йикӀана, ну, къалъудасха дун хӀалтӀуда йикӀинчӀо. Щай йикӀинчӀилани, нижер дова отоплениеги гьечӀо, квачанги ун рокъой ан дун. Жакъа дур клубалде щвараб бихьулев вуго маларасудинил, цо кинаб букӀаниги кули гӀади жо вуго дова, цинги биххи хочар гӀадина. Гьадаб клуб къачӀалев вукӀин лъала дида. Гъоб щай къачӀан лъугӀизавун гьечӀи, сунде бан гъоб лъугӀун гьечӀи, гьелдаса бокьилан байбихьизе гара-чӀвари. Долъул вуго гъербе кӀиго нисон гьададина. КъватӀиса облицовка гьумуан нижер дова, къватӀиса гьура облицовка хаселалъ риида гьоло облицовка хасало бортун бачӀуна. Гьанчи жест лъабго нухалъ гьура облицовка вуго нижер къватӀихун гьадаб зданиялда жани. Гуру, риида гьола хасало бортун бачӀуна. Гьединаб бачӀинеги ячӀун, кӀиго соналъ гьона къватӀи гьадаб облицовка, къватӀи борта-бортара, гьанжеги хьуматил дуда, гьединго рортун руго дуаса ганчӀал, ниж гьадаалда гъоркьа, гордо гъоркьа, доб озеленить гьоли гьада гъутӀи школа жал чӀоли тӀутӀул чӀолугех нец махсар гьолан, гьабсагӀат тӀаде ортун маъул доб ганчӀилан. Гьел гьедина опасный якӀуго, ниж къватӀи лъур рахъун рукӀана, гьадаалда тӀаса буги гьадаб козырёкалда тӀавги ганчӀ гӀодой бортун бачӀараб. КӀигони ганчӀ ачӀа ниж къватӀи лъур рахъун, нижеда хадуб бортун. Гьединав халатни къайилъ гьоли гӀагиятили хадуб диде лъаларущин гьоли угиятаниги, гьедина гьола биххула, бортула, гьола биххула, бортула къватӀиса. Гьанже жанисецанани. Жаниса сайт вугеяхъала, ТӀаделъун вукӀана, Аллагь разилъаги гъосдаса, кутакалда лъикӀ хӀалтӀи гьолиг юана, ниж хӀалтӀуде щвелал, щайгу ниж жигицин тӀаде рахъун рукӀуна, рукӀун ратиларо, сагӀат дуеги вачӀун, дуа гьайзиюги гьавраги хӀалтӀухъаца гьор жоги проверить гьолан гъос, гьайзиюги жоги бихьизун до аниса унияхала. Гьедина гьон дос нижее паркги, гьединго дуа жаниги гьолюкӀан гьадаб хӀалтӀи, ну, до конца хутӀичӀо нижер доб лъугӀилан. Гьанжи тӀаделъанаха цӀия главаги вачӀана, гъосдасан помощь тӀала гьолюкӀана, гьал нужерго сметаялан, гьавна смета, рачӀана, борцана, гьази бугищин жоги гьав, гъоб смета лъугӀун бугил, цӀар хъвазе ячӀалги ун, дун цӀар хъвазеги ана, эхеги ун, эхеде нилъер гъобила, МахӀандид ун дица смета лъугӀун бугеяха, цӀарги хъван бугеяха, эхеде ячӀун Матил МахӀамуд гъолда хадув аращил, нилъер гъоб тӀагӀун бугил ун. Эб щун тӀагӀун жол жин лъалал тӀагӀун бугил, нилъер смета кодое щолечӀила, эхедеги ячӀун рагӀул тӀагӀун бугил ун. Эб щил олжоха цӀидасан гьайз кколел олжогил ун. Жиги Хунзахъе тӀаосун бачӀараб жо тӀагӀун рагӀулаха кина кабинетал тӀагӀарщиорин лъаларо, нижехъе эбги щвечӀо, элъул хӀасилги лъачӀо. Гьанже гьададинан бугонаниги, МахӀандица кидаго дол печала кколукӀунги данде кколечӀи, лахӀукъайги чӀванги ругел дуялги ан, гьадас гьавна гьада отопление. Кутакал лъикӀ хӀалтӀи гьавун вукӀана, медпунктги вукӀана, клубги вукӀана, советги вукӀана, лъабазего гьавна доб отопление. Цинги берцин хӀал хинлъиги вукӀунан жани, кутал лъикӀ рукӀанаха, короче. Гьанже ахиралда цо даже барахлит гьоли добги вукӀанаха, дуа гьанже байбихьана доб клубалда жо гьайзе. Гьадал жалги жоги, потолокги жо бахъизе. Доб бахъизе лъугьарахъ дуа биххун гъоб жо матилашха токолъул кварал рукӀинашха гьададе кӀудияз данелда уйзан кӀудияз щитги вукӀан дуа, доб щитги нахъе яхъана, цӀидасан ток гьачанил, мунагьал чураги Гайдарос тӀадеги йосун букӀана доб гьалилан. Гьанже доб гьайз лъугьарахъала дуа дос смета къварагӀинашха, доси кколи, доси кьези, аси кколи, аси кьезилан доб жо нижехъе щвечӀоха, короче. Дов васас доб бачинчӀо. ТӀоцебе токалдасан байбихьиз къварамуанха, потолокги, полги гьайлалде токалдасан байбихьиз къварамуан. Изан кӀудие операция гьайз кколи хӀалтӀиги вукӀан дуа токалъул. КъватӀихъ рачаниги, залалъур рачаниги, фойелде рачаниги. Гьеха добги до конца лъугӀичӀоха, гьеха дуа рукӀуратилха недоделка, рачӀине рачӀун нижер дуаса ток къотӀана. Ток къотӀарахъал гьанчи МахӀандиц ана гъозили цӀара къвалде кьези жиндихъ гӀарац гьечӀили, бюджет бахъичӀо гӀарацги кӀунайла, бицуйну анха кканаха дуе бухгалтер додино къварилъиялда гьоркьое, гьаалда гьоркьо хутӀанха нижер доб. Загьраца бицунеб кигӀаналъ битӀараб бугебали лъазелъун, дица хвехин ккуна районалда сметабиги гьарулел, ралел къачӀалел бакӀазул жавабчилъиги кьолел, отдел коммунального строительствалъул нухмалъулев СагӀадулла Батировасулгун. Гьанже гӀенеккизинха гьеб суалалда сверухъ СагӀадуллаица бицунелъухъги. ХӀурматиял телевизор балагьулел, дие бокьилеб суал гьоркьо, цо якъинго кинабго чиясда бичӀчӀулеб къагӀидалъ букӀин ясность, щайгурони сметаги, сметалда релълъараб документалги тӀагӀуни гӀадат букӀунаро, это во-первых. Во-вторых, клубалъулги, ГӀобода клубалъулги буго предыстория, жегиги районалъул бетӀер Юсупов СагӀид Камилович вугеб мехалъ, районалъул бюджеталдасан гьабун сметагун, нижецаго инициировать гьабун гьабулев ана ремонтный хӀалтӀаби дугьаха. Ресалда рекъон, цонгиги дагь-дагьккун гьабун инев ана хӀалтӀи. На самом деле хӀалтӀи завершить гьабичӀо, республикалъул рахъалдасан цо кумек гьолъие щвечӀо, щайгурони гъоб заманалъ республикалдасан цо через Министерство культуры кумекги щун, капитальный ремонт гьабун нилъеца ГьоцӀалъ Дом культуралдаги, ЦӀада Дом культуралдаги. Нужеда бихьун батила после ремонта щиб бакӀ лъугьараб гъолъулалиха. Гъоб мехалъги букӀана пикру, гьадаб кӀиябго росулъ байбихьараб хӀалтӀаби ругелъул Дом культуры программалда гьоркьоб ккезезе кӀвелин через Министерство культуры финансированиялъе кумекги щвелил абун. Гъо щвечӀеб мехалъ. КӀиябго бакӀалда. Цинги своими силами бажарараб хӀалалъ ремонтал гьарун почти завершить гьабуна ГӀобода. Завершить гьабизе тӀубан рагӀалде бахъун букӀинчӀого, счёталда гьабули ремонтный хӀалтӀабиха. Цо кӀиябизе, хӀакъикъаталда, Доб рагӀалде бахъинеги бокьун, цинги доб хӀалтӀи по программе, по федеральной программе, гъобго къайдалъ цо программалда гьоркье ккезезе хьулалда витӀун специалист хъван букӀана дефектный акт, ай щиб хӀалтӀи гьабизе хутӀун ругел абулеб ккола дефектный акт объекталда хъвалеб. Гьелдаса хадуб на основании этого дефектного акта нижер специалистас гьабула смета. Проектно-сметная документация хӀадурула, ай гьагъаб гьабизе бугищин виде работ гӀарцуда буссинарехъал цена вопроса, масала, гьаб ремонт гьабун, чотӀотӀа клуб лъугӀизе ккана къваригӀунила, допустим, там 10 миллионов, ну, к примеру, гурищ. Гьагъаб вывод гьабураб жо буго гъоб смета, проектно-сметная документация. Дида бицараб къайдалъ, полностью сметадан согласовать гьабизеги эхе битӀун буго. Ну, эхеде бачӀунгун эб тӀагӀанил абун, директор Дом культуры бицунеб информациялъ хъванекарехъал гьеб жо тӀагӀун гӀадат ккедин жо букӀунаро, цинги тӀагӀанил абулеб термин нижер хӀалтӀулъ вообще хӀалтӀизабизе бегьулеб терминги гуро эб. ТӀагӀине бегьула какой-то экземпляр, гъоб смета гьабура нижер сметчикас, компьютералда жаниб, программалда жаниб букӀун киниг инчӀого смета. Не только Дом культуралъул, бокьараб объекталъул. И любое время её можно распечатать оттуда. Гьеб суал буго, гьенир кинаб бугониги, гьеб тӀагӀараб хӀалтӀиги гуро эб. Цинги гӀаданалъе гьедин хехго къваригӀун батани, гьенир ремонт рагӀалде бахъине гьабизе. Ну, вопрос, желаниялги, возможносталги совпадать гьолигун гурони хӀасил кколарелъул хъулухъа. Цинги нижерго хьул буго, цинги исадан бачӀунеб соналъ ракӀалда буго нижеда базе цӀияб Дом культуры гьамущи, росулъ республикалдасан кумек щвезил абулеб буго, где-то на 36 миллионов буги Дом культуры буго, гьениб на 250 мест, посадочных мест буги. Гьединго цинги через Министерство культуры буго хьул ремонтный хӀалтӀаби гьаризе Дом культурабазда, в том числе и ЩототӀагиха. Цинги этот вопрос гьабсагӀат дуцаги дицаги бицун рагӀалда бахъун хӀасил унарлъуха. Видимо, районалъул руководстволъи, республикалъул руководстволъи дандеги бацӀцӀ кколеб батила, лелъа цогидеги хӀалтӀабиги гьарун, хадуб лъалаха заведующиялдаги нижедаги щиб статусалде, да, сунда бан эб хутӀун буги, букӀунищ, букӀунарищ, хӀасил кколищ, кколарищали. ЧӀалгӀаде гуро умумузул гӀемерал абиялги, биценалги, кициялги ругел цебехун бицаралда хурхун, вилълъиндал рекъав лъала, бициндал тӀекъав лъалаян абураб. УргъинчӀого бицараб рагӀи ккола, ишан босичӀого речӀчӀараб тумакӀ абураб ва гьел гурел цогидалги абиял ва кицаби. ХӀакъикъаталдаги СагӀадуллаца абухъего, загьрада аз-доз абураб гуронани, хӀакъикъат лъалеб гьечӀолъи бихьулеб буго гьаниб. ХӀакъикъат лъазе бокьанани, гӀуцӀиялъул нухмалъулеги йигелъул, гьеб иш тӀаде кколезухъе гьей къойил гӀадин ине кколаан. Гурого доз-аз абуралъухъ гӀенеккулел ругонани, нилъ мекъи ккола. БичӀчӀула гьаб ахираб 20-30 соналда жаниб пачалихъазул кумекги щвечӀого, росабалъ ругел культуриял гӀуцӀаби гӀемерго нахъе кколел рукӀин. Концертаздаги унарел, театралги ричӀчӀуларел, тӀахьалги цӀалуларел гӀел ва хӀакимзаби гьанже гӀемер рукӀин. Амма гьеб гьедин бугилан абун, кӀалгъоркье ккезе маданияталъул кӀалгӀаги тун, моцӀрое бачӀараб дагьаб батананиги гӀемераб батананиги шагьи-параги босун, хӀалтӀудеги рахъинчӀого, гӀарац боси, загьрал батананиги, ГӀали ГӀумарил батананиги, гьеб иш мекъа буго. Гьенир хӀалтӀуде рачӀунаруги рукӀунаро, сон къоялъги дуа йикӀана, дун гьадал кӀулал ана нуцӀида, дол рагел кӀулал дур цӀие нуцӀаги лъезейилъул гӀадада, анлъали кӀулал ранаха дица, нужецаги халай дуа чан дир ккоги дуе эхеде щвелъагӀанали замокал хисун, сон бана гьадина кӀудия замокал дица лъабгоалда, цо чилтакалда рана, цо артистазул рокъо рана дирго гьадаб медги жой жаниб бугеалда, цо дирго клубалда жаниб бана. Жакъа дуда рихьан дол кӀудия кӀулалги, гьехала дуда рихьизин рарагӀал жалги ккан дир дол дуа. Нижее бокьун буго берцин хӀалалъ гьадаб ремонтги лъугӀун, цо дуда бихьанаха дицани доб, цо церахъ хӀуралдасан бацӀцӀадаб дуа жаниб гъоб зал дуда бихьанаха. Доб дица жакъа бацӀцӀиялъул щиб метер сессиялде нужеда лъалха ремонт гьолиги щулигунани гӀодове гъумачӀо кабинеталъул гордода жаниса гьадин щелал руго, гӀонкӀо картӀалу дуаса аниса рахъу добгӀаги бацилилан кколев ана эхаги ан махӀанди цоцазда релълъинеги гьел гьенила, гъоб жо кьагӀизевгил жибго телги ан, эдингиха кверги бухьун хутӀурунищ гьадаалда гьоли хӀалтӀуй. Цоалда бан цо тун, цоалда бан цо тун. Нижее къвараму капитан. Худрук. Уборщицаги йиго дир, худой срокателзеги нижер сокращать гьавуна, гьеб поставкалда уборщицаги йиго дир, дунги ставка исана кьуна, гъоркьиса поставкалдаги ан дун. ГьабсагӀаталъ клубалда жани чи ккун хӀал гьечӀо, гьечӀоха, гьечӀоха. Жакъа ва дуца щиб хӀалтӀи гьоли гьабсагӀаталъ? Дица дуашшини хӀалтӀи гьоларо, клубги цӀехун гьада жани чиги вачӀунаро, дица щиб хӀалтӀи гьолиги янихьизе, дун гьанилъие досго гьабаалде йикӀун. Гъол учительзазе кумек гьайзе ккани, гъобги гьол дица, пионервожатыйлъи кумек гьайзе ккани, дидес тӀала гьолжуха, я кечӀ бакъан букӀа, я гьаб букӀа, я гьуду букӀа, гьадине кечӀ къварамугил жоли ун дирго дуа ругелъулха дол, папкай дуеги ун дуаса долги росун долги кьола, дун хӀалтӀула гьазда цадахъ. Дир отдельный гьанже нужеда лъалаха лъил интерес буги, дом культуралде жаниги рачӀун, гьолжуалъ це букӀана, телевизор гьечӀя, телевизорги букӀана, дуа музыкальный инструменталги рукӀана, гьанже музыкальный инструмент кодиосул чиги щуниги гьечӀо, гьелъул интересул чиги гьечӀо, телевизоралги гъозул рокъор руго, эл энир жани рачӀине гьайзегӀаги, цо жогӀаги гьайзе дир дуа ресги гьечӀо. Настольный теннис унчӀищ дур? Настольный теннисги ан дир дуа, добги ани школде ана, ал ани рахъа-рахъ ани ана, дуа сценалда лъуму ан эбги, эхала, аз жодорго тӀайил ани инеш. ТӀокӀ гӀезе кьаржу бугищ? ГьечӀо. Дир щил али тӀокӀа, дир бищунго бокьар жого, рес рекъоли бугиятани районлъул главасде нижее кумекел гьадаб капитальный ремонт цо рагӀа-ракьанде бахъинезил оружо гьари юго дир тӀокӀа диде щиалан лъалар. Дида цохӀо жо бичӀчӀуларо Загьраца бицунелъухъ гӀенеккидал. ГьанжелъагӀан клуб букӀине кколеб къагӀидалъ хӀалтӀулеб бугеб мехалъ, гьелъие полставка харжи кьолеб букӀун буго. Гьанже щивасул рокъоб концертги, театралъухъги хал гьабизе телевизоралги, интернетги бугеб, клубалда аргъан хъвазе къали кьабизе чиги вачӀунареб мехалъ, гьелъие щиб гьабуралъул харж росдал администрациялъ ставка кьезе кколебали дида кинго бичӀчӀулеб гьечӀо. Гьелъ жинцаго абулеб буго, жий школалда йикӀунила пионервожатыязда цадахъ лъималазулгун хӀалтӀи гьабулилан абун. Дир пикруялда, школалъул цӀалдохъабазулгун хӀалтӀи гьабуралъухъ гуро гьелъие харж кьезе кколеб. Гьелъие харж кьезе ккола чӀахӀиял росуцоязулгун хӀалтӀи гьабуралъухъ. Гьеб суалалда хурхун, районалъул отдел культураялъ ва ЩотӀотӀи росдал администрациялъ мурадалде щвараб хӀалтӀи гьабилилан хьул буго дир. Маданияталъулги адабияталъулги бицун тӀубараб передача гьезие кьунани, шатадерил росдал цӀар цӀвабазде гӀагар гьабиялъе кьучӀ лъолел, лъималазул, лъаялъул дуниялалда тӀоцебесеб гали тӀамулел ругел гьитӀичазда мекъи бихьила. Гьезда мекъи бихьичӀого букӀине садикалде щварав дида гьел ток гьечӀого рокъор тун ругилан ратичӀо. Амма ниж рачӀун рукӀин лъан гьение ячӀарай ясли-ахалъул заведующая Максудова Ханзадалгун дир гьадинаб макъид ккана. Ханзада, дие бокьила дуца бицанани, чан лъимер ругел садикалда ва кинаб направлениялда нужер садикалъ? Садикалда гьабсагӀатал нижер 16 лъимер руго, 17 лъимер жаниб бачӀине уже заман щун буго, эбги бачӀине, иншалла. Хадуб ккун рачӀине, лъабго чиги тӀаде рачӀине руха. Садикалъул направление? Образовательный стандарталда рекъон хӀалтӀулха ниж. Чан хӀалтӀухъан нужер садикалда? Микьго хӀалтӀухъан вугев. ГьабсагӀаталда жан чан группа буги? ЦохӀо группа буго. ЦохӀо группалда киналниги чӀахӀиялги гьесиналги цадахъ? Киналго цадахъ руго. Щиб садикалъул рахӀат хвезоли, суал? Бищун рахӀат хваржу гьел гьаб квачарахъалъ ток ссин вукӀуна. Ток ссун бащдаб сагӀатал жаниб нижер помещение цӀурун уна. Подвальное помещение, видимо, дида лъалар гъоркьа гьули вукӀун гьани. И кинабго отоплениялъул труба гъоркьан вуго. Ток сварахъалъ, гьуйчӀо бахъарахъалъ, нижер отопление токалдаги вуго. Например, суткалъ ток сванани, это уже часто бывает нижер ани. ЦӀорозе рес вукӀун, гъоркьис букӀана гьедин случай, гъоркьанци цӀорозе цӀорон, и доступа нету. Гъой жани подвалалъе ине нухги гьечӀо. ЦохӀо трубай жани урукӀин рихьула, тӀовщине жо бихьуларо. Жани ине местаги гьечӀо, гъвасан цӀорола, прихватить гьола. Лъималазе кьолеб бачӀунеб квен-тӀех, рега-рахъиналъе шартӀал кинал ругел? Гьеб лъикӀ буго, гьелдасан щибни гӀарза гьечӀоха. Гьаб токалъул суалалъ, Унун гьечӀищ нуж, щай гьаб свинулеб, беспрерывно свинаялъ лъималазе зарал? ГӀемерисеб букӀуна погодалда бан. Ток суна гьури бахъарахъалъ, ток суна пери перхарахъалъ. БукӀана хасалихъе цо цӀадал ралел периодалъ, именно речӀчӀана нижер гьенихьил тӀоги садикалда ток бачара трансформаторалда тӀад пери, и рухӀана полностью, чирахъалги рухӀана нижер. Чирахъалгицин рухӀун чӀван, отключение кьун рукӀана рубильникаца, рубильник включить гьоруго, токалъ кинаб жо бахъан рубильник включить гьорахъал полностью чирахъал рухӀун. Гьале гьадин замыкание рукӀун. Гьаб здание цӀи здание, лъикӀ здание. Цинги гьаб, дур пикруялда лъималазе безулал гӀолатаб букӀанищ, цогидаб къваригӀат гьаржу анунги бугищ школ гьаб садикалда? Буго, родительзаца кумек ккола нижее гьеб рахъалъан. Гъузул хӀал кӀолей гьечӀони, бугонаниги цинги, администрациялде обращаться гьуни гъвасги щолха нижее кумек. Кий администрация? Росдал администрация? Гур, гур, районалдасан нижего къваригӀараб хъвалехъалъ заявлениялъ гъорлъ хъван хъвараб жо бачӀуна. Лъималазе лъай тарбия кьезеха гьесинго букӀин кколел махщелалъул хӀалтӀухъаби ругищ? Руго, дир лъикӀ воспитательницаги руго. Цо основной воспитательницалъ высшее образованиеги буго, лъикӀ хӀалтӀухъанги йиго. Образование гьечӀеб хӀалтӀухъанги гьечӀоха дир. Жакъа захӀмат гьечӀищ чӀахӀиялъиялги гьесиялъиялги цадахъ? Гъозул, гьитӀиназул дагь проблема цӀикӀкӀараб, кӀудиязда бицараб жо гьечӀо. Гъозие дарс кьезе кканиги, кинабниги жо гьаризе ккананиги. Рикьун рачуна гъо, младшиял цо воспитательницалъ уна, старшиял цогиялъ уна. КӀида рикьун рачуна, цӀакъго гьитӀина, кӀиго лъимер нянькалдасаги хутӀула нижер, гъоде рачунеха. А так, къватӀир рачунин ругонаниги, жани свободный залалъ, свободный, жодорго расандул жол периодалъги захӀмат букӀуна, лъизеги букӀуна захӀмат, хӀалтӀухъазеги букӀуна захӀмат. Конечно, лъикӀ ин по группам рукӀарани, лъиял гьечӀоха нижер. Бищун дир гьеб отоплениелъул бокьилан букӀара, отопление нижер внутри садика. Во-первых, бищун бегьулареб жоги олаха, щиб жо кканиги гьанчи нагагь ток ссананиха, генераторги гьечӀо букӀине гьон босананиги, дица гъоб, ну, котёл внутри садика, вот централда, жани централда, щиниг къватӀив выход бугеб гьечӀо. Дица гъва жани щун хобо бакили и угар гъолъул къватӀи садикал жани хутӀилаш гъолъул угар. Гьале гьаб жого бищун кӀудияб проблема гьаб садикалъул бугил айзе. ХӀакъикъаталдаги цӀакъ захӀматаб суаллъун буго жакъа гӀемерисел районалъул росабазе токалда хурхараб суал. Зодое хьухь бахараб буссунеб тӀагӀунеб токги, риидалги хасалги гьоркьоса къотӀичӀого гьарулел ремонталъул хӀалтӀабиги, хӀалтӀизе биччарабго гьоркьоса къотӀичӀого рукӀунел отключениялги бичӀчӀизе захӀматаб суал буго 21-абилеб гӀасруялда. Кинан букӀананиги, гьеб буго батӀияб тема. Амма ток гьечӀилан абун, хӀалтӀуде ине кколел улбузе лъимал тезе бакӀ балагьи, гьеб гьабсагӀаталъ бигьаяб иш гурилан тола дица. Цоги кӀванизер ани проблема, дун гьани ячӀиналдаго батарав кӀанаваб, дун гьани ячӀарахъалъ, главасухъ обращаться гьорахъалъ гъос гӀарацги кьун, Читакалда букӀараб цо проблема нижер решать гьуна. Читакалдасан бачӀуна чвахун лъин, гордо хъваде, гӀодо щвезан, жанихун бачӀуна. Щиб жо гьунаниги чӀезаз кӀолев инчӀо, росдал главасги, цо нухалъ росдал главасги гьумугъа ремонт, цо нухалъ гъотӀикӀар садикалъул заведующийги периодалъ. Эхалъ цо нухалъ районалъ рачӀар ритӀар хӀалтӀухъацаги гьумукӀун буго. Ну, махщелги къварун ятилашха. Гьанс рачар хӀалтӀухъаца нижер гьеб проблема решать гьунаха. Гьеб проблема ана. Чвахулей абзалан. ГьечӀо щиниг проблема. ЦӀи садикалда щиб тӀох чвахизе гьула? Гьанчи гъоб хӀалтӀухъалда бар букӀмал дид лъаларо. Доб цинги, мисаллъи, дун гьани хӀалтӀулев инчӀохан, хӀалтӀулев периодалъ букӀараб жо бихьиларищ, хӀалтӀулев гьечӀонаниги бихьиларищ гъоб, чертак вообще гъулъул букӀине кколеб борхалъиялда базеги бачӀугун, тӀагӀазуги чӀун, цӀидасан баз бана доб. Родительзазул рахъалъан кин кумек щоли? Нижеца гьарар жо тӀвазе гьоло родительзацаги. Гьелда гьеб рахъалъанги отказ букӀунарго, щи открытие мероприятие гьолегунаниги, нижее кумек къваригӀани, формалъул рахъалъа къваригӀананиги, Халалъ щиб поддержка къваригӀананиги, кумек гьазе ахӀарахъ рачӀуна родительзаги, родительский комитетги буго. Гьез кумекги гьабулаха. Гьанже гъол лъимал квачачӀого рукӀиналъе хӀалтӀи, нужер гьаниб токалде багьа бугеялъ, гьале жакъа нуж хӀалтӀилей гьечӀо. Гъоб жиб-жиб гъоб ток гьечӀинахъ хӀалтӀизищ хӀалтӀула, лъимал кир ритӀула? РачӀун ругонани, ток, мисалалъе, жакъа квачараб погодаги букӀун ток сванани, в течение часа нижер гьаниб жани уже 14, 13, даже 12-алде ккола гьаб температура. Гьелъул лъимал родительзаца нахъе рачунха. Жакъаги нижер гьаниб бачӀун букӀана кӀиго лъимер, кӀиго лъимер гурин байчӀо. Гьеб кӀиго лъимерги радалго регизан течӀого, родительзаца нахъе бачунха, букӀана 12 градус хинлъи, тӀокӀаб букӀинчӀо. Гьанчи хӀалтӀу къоялда жани, мисалалъе, 9-10 тӀварахъалъ, гьеб ток ссуилан до конца рабочего дня хӀалтӀизе бегьула нижер гьаниб, бажарула. Нижер хиналъин ёмкостьги лъикӀаб буго, кӀудияб ёмкостьги буго, нижер гьеб лъинги гӀола, температураги гьедин къватӀив гъудин жакъа гьадин гьуйчӀвай цӀуре бугонани, цӀурун уна. А так гъудин гьуйчӀвайги гьечӀони, гьанчи ремонтный хӀалтӀай рукӀун, яги по другой причине ссун бачӀинегӀан, гьелъул проблема букӀунарха. А так къватӀи гьадин гьуйчӀвайги бугони, къватӀи цӀурун бугонани, региз бусалъги квачала лъимал. Халас. Лъималги ритӀуларо цӀури. Оха, рабочий день байбихьилалде гьадин квачан бугони, гӀемерисеца рачӀунаро. Мисаллъи, нижер лъабго-ункъо лъимер руго педработникасул, школа хӀалтӀулел хӀалтӀухъазул, жакъа гьезул лъимер цони ани байчӀаха. Жакъа ниж гьаниб щварахъаб рахамат бугӀана. Нужер хӀалтӀухъе хӀалтӀуде рукӀинчӀищ? РукӀана ниж радал хӀалтӀудай рукӀинаш, радал гьеб кӀиго лъимерги бачӀун букӀан, кӀиго лъимерги ана. Гьаниб хӀалтӀуде рукӀинчӀо данде кколаро гъабиг ток бачӀараб мехалъ, нижер гъоб лъел давление гӀодобе бортун букӀуна, котелал жани, котел жани ишха гъоб. Гьанчи гъоб ток бачӀарахъалъ гъол насосалги жоги отключениялде урукӀун гъоб лъел давление гьечӀахъ, давление бахиназе цоги гьазе ниж гьаниб гьечӀо данде ккелищ сагӀат 1 тӀварахъалъ. Ана нуж хӀалтӀуса нахъе. ХӀалтӀуса нахъе ана. Воспитательница, если честно, дица дахъехъ гьечӀана, лъимералги ани гьечӀонани, эхал кӀиго лъимер гъолъул рокъоги йигонани, дица гъой рокъой чес ккелашха. Дица воспитательница рокъой чеян. Ниж рукӀана аб къватӀи бахъилилан, хучбарил кумекалъун, хучбарица олги анжинца кумек гьайилан. Место бихьизабилан, местоги бихьизабун букӀана, фундаментги лъезилан, щиталги лъуна. Дальше как-то он остановился. Нижеца гъоб щунха, нижерго кверзул кумекал лъазе, например, котёл базе кканани, гьеб жо нижер. Большие деньги. Ну, гьацул проблема букӀин. Да, хабар. Отчет угӀаниги, газалъ угӀаниги, гьавли къагӀидалъ къватӀи бахъиз ккелищ? Охо, в основном токал тезе тун, гьал гьадин положение ккарахъалъ, тӀорччотӀ рехулел хӀал гьонани, гьеб жо тӀорччотӀ рехичӀого дида бичӀчӀулар ханчи щототӀаха, нижер гьаниб буги погода, мисаллъи, гӀобода букӀунар, тем более хъалалъиги букӀунар. Вообще батӀи погода ун гьакӀал батӀи гьуйчӀвайги ун гьани нижер гьани гьури бахъаро тукки свине гьоло. Гьури бахъаро. Дун даже удивился, нолъ лъабго тӀазагӀанги ток вукӀанха. Щивандал, киндал аб хутӀун бугилан цоцазда гӀечӀо хутӀулар, гьедигӀанги хехго свине гьоло нижер гьани ток. Лъиниги балъгояб жо гуро, я росдал букӀа, я районалъе букӀа, бетӀерлъи гьабизе захӀматаб ва жавабчилъи цӀикӀкӀараб хӀалтӀи букӀин. Жакъа гьеб хъулухъалда хӀалтӀизе кканани, къваригӀуна лъай, бечедаб хӀалбихьи. Рес бугебщинаб бакӀалдаса тӀалаб гьабизе ккола доходал цӀикӀкӀинариялъе ресал, росдае, районалъе шагьи-пара балагьиялъе ишал. Пачалихъалдасан яги республикалдасан гӀарац бачӀараб мехалъ гьабиларищ росдае яги районалъе хӀажатаб хӀалтӀийилан чӀарав бегавуласулги яги бетӀерасулги хӀалтӀи гьаб заманалда цебе тӀоларо. Гьес хӀаракат бахъизе ккола, кив речӀчӀунги, щив спонсор валагьунги, жиндирго хӀалтӀи цебе иналъе таваккалгун хӀалтӀи гьабизе. Гьедин гьабунани, гьесул гӀадамазда гьоркьоб къадру-къиматги, тӀад ругел хӀакимзабазда цебе адаб-хъатирги букӀуна. Амма щаялиго нилъер районалда ругел росабазул бегавулзаби ралагьун чӀун рукӀуна, кидадай районалда букӀа, республикалдасан букӀа, росулъе хӀалтӀи гьабизе миллионал риччалаян абун. Гьезул гӀемерисезда ракӀалдецин кколаро республикалда тӀоритӀулел проектазда гьоркьов гӀахьаллъизе, росдае пайда гъеж гурун хӀалтӀи гьабизе. Гьереси щай, ЩототӀа росдал бегавуласул ва жамагӀаталъул талихӀ буго росдае майилан кьурал сахаватчагӀи Загьид ва Хочбар Хочбаровал гьеб росулъа рукӀин. Гуребани, гьеб росу букӀинаан хӀакимасда киб бакӀалда бугебалиги лъалареб, тӀадчагӀазда киб бакӀалда бугебалиги кӀочараб росу. Дие бокьун буго тӀоцебесеб иргаялда гьаб ЩодотӀа росулъ гьавураб хӀалтӀаби гьавулеб кумекалъе, ратараб кумек гьавураб спонсоразе, гьединго росулъ гӀолохъазе баркалаги кьун, цо кӀиго рагӀи азе. Бищун цебесеб иргаялда Загид Гаджиевич, гьесул баракалдалъун чанги хӀалтӀиги лъугьана, чанги кумекги щвана росдай. Лъед бихьулеб буго, асфальт буго, школа буго. Гьехалъ жиги гьединго Загьид Гаджиевич гӀадинго росдай кумек гьавуна, це вукӀарав нилъер районалъул глава администрация Саид Камиловичас, гьесул баракатлъун росдай лъим бачана 2 километралъ. Гьединго парк гьавуна росулъ, гьединго гьаб дом здание, дом культура биччана, крыша хисана, шифер бек-бекун, жани гӀеккун, щи жани чи лъун, гӀодов мажал-хӀал букӀинчӀо, залалъе лъезе скамейки рачӀана, гордал хисана. Гьанже хьулаго, гьавулаго, жиги жанис хӀалтӀай лъугӀун гьечӀоха, тер Максуд Гаджиевич районалъул глава, цӀи глава вуго, гьесул кумекалдалъун гьаб хӀалтӀиги рагӀалде бахъинайзилан. Гьединго бокьун буго Хучвар Загидовичасе баркала кьезе, гьесги гӀемераб хӀалтӀай гьавуна, квер кьвей бана росулъ, гьавулебщинаб жоялъе поддержкаги букӀана, баркала кьезе бокьун буго гьесиеги. Руго жиги гьайчӀого хутӀараб хӀалтӀай, канализация, Аллагьас хъван батанани, исана рес рекъечӀо, бачӀунеб соналъ гӀаги цо 3 километралъ канализация гьайизе ракӀалда буго. Гьединго лъим бачин ракӀалда буго, гьединго гьаниб улицаде цо дагьаб чабахъ баччизе, цо нахъегӀан руги улицаде, квер гӀунтӀичӀеб бакӀалде дагьаб чабахъ бачун, гьел улицаги къачӀазе. Гьехалъ цоги цо улица буго, 500 метралъ исана хисана дагьаб шлангал, водопровод цӀия гьавуна, жиги тӀаде чабахъ бачун къачӀазе карьер щвечӀо, карьералда исана цо дагьаб цо проблема рукӀана. Гьебги тӀвалеб ятила Аллагьас хъван батанани. МухӀаммадица бицунелъ гӀенеккидал бичӀчӀулеб буго росулъ гьарурал ва гьаризесел хӀалтӀаби дагьал гьечӀолъи. ЛъикӀаб букӀинаан хӀалтӀи гьабулел чагӀиги хӀалтӀухъаби рукӀунелъул, гьел хӀалтӀухъабиги живгоги хӀалтӀуда вукӀунеб хӀал МухӀаммадица гьабунани. Гурого, росулъе вачӀарав чиясул къварил тӀубазе, сахлъи цӀунелъул ва лъай-кьелъул хӀалтӀухъаби хутӀун, хутӀарал рокъоса ахӀун гуронани хӀалтӀуде рачӀунел гьечӀунани, дида бичӀчӀуларо гьединал хӀалтӀухъаби щай хӀалтӀуде росулебали. Дир пикруялда гьеб буго МухӀаммадил ва гьеб иш тӀаде кколел гӀуцӀабазул нухмалъулезул гӀайиб. Цо чи зигаралде ине ккунилан абун, тӀубараб контора къойил къан чӀей дида кинго бичӀчӀуларо. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана нижер ЩодотӀа росулъе гьабураб сапар ва гьелдаго цадахъ передачаялъ бихьизабураб заман. Бокьилан нужер росулъ нужее хъулухъ кин гӀуцӀабаз гьабулебали нижехъе хъванани. Ниж хӀадур руго, кьижарал, свакарал, тасамахӀлъи хӀалтӀулъ биччалел нухмалъулел ратананиги, цогидал хӀалтӀухъаби ратаниги гьел рорчӀизаризе, критикаялъул, бадибчӀваялъул цӀал гьезда кьабизе. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял.